Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws nyob rau saum YouTube no yog. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm uas hais txog kuv tus dab laug lawv tau mus ua zog nraum Suav. Thaum ub, thaum chiv thawj lawv yuav mus na, lawv muaj ib co tau tham hais tias lawv mus nraum Suav zog mas muaj los nyiaj ntau heev no ces kuv dab laug thiaj cia siab hais tias yog tias los nyiaj ntau npaum ntawd no ces kuv dab laug nrog lawv mus thiab. Li no ces kuv dab laug lawv thiaj nrog lawv mus, lawv thiaj li mus lawm. Thaum lawv mus ces lawv mus coob yom, tab sis thaum lawv mus txog nraum ciam teb na, muaj neeg phem muab lawv muag, thawb lawv xya leej nce tsheb lawm ne yom. Tab sis tshuav ob leeg tsis mus na, thawb kuv dab laug hab lawv xya leej mus lawm. Lawv cov ntawd kuj yog cov neeg muaj cuab yig tas, muaj poj niam me nyuam lawm hab haj mus yom. Muaj ib co kuj tseem hluas tsawv kuj yuav poj niam muaj ib ob tug me nyuam xwb os. Tab sis yog kuv dab laug lawv ob peb tug hluas xyaw lawv ob peb tug laus muaj me nyuam li ntawd mus na. Tab sis tsis paub tias cov neeg phem no muab lawv muag mus, tsis paub tias mus zoo los mus phem na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, cov kwv tij neej tsa nej nyob nraum sab Suav teb na yog, yog leej twg pom kuv tus dab laug nyob rau daim duab nyob rau saum YouTube no, yog leej twg pom no thov pab qhia tuaj rau peb paub thiab, hais tuaj hu xov tooj tuaj rau peb nyob rau saum YouTube no. Kuv tus dab laug lawv mus li ntawd los kuv tus dab laug kuj lub neej kuj txom txom nyem thiab na yom. Li ntawd ces hnov lawv tham tias mus ua zog nraum Suav los los nyiaj no ces kuv dab laug thiaj li mus li ntawd lawm, thiaj nrog lawv cov ntawd mus. Ces kuv dab laug thiaj li nrog lawv mus, ces tsis paub hais tias xyov ua li cas mus txog nraud lawv muaj neeg siab phem thiaj muab lawv muag li ntawd lawm na yom. Thaum kuv dab laug lawv mus li ntawd los kuv txiv kuj yog ib tug neeg, thaum thawj mas kuv txiv lawv kuj lub neej kuj nplua nuj hab mas, tab sis kuv niam tuag tag thaum nws tseem nyuam muaj hnub nyoog muaj 2 xyoos lawm. Kuv niam tuag lawm ces kuv txiv mus yuav tau niam yau los niam yau yeej tsis hlub peb kiag li lawm. Kuv niam yug tau peb rau leej, kuv niam yug tau peb peb leej ntxhais peb leej tub tag, kuv niam thiaj li tso peb tseg lawm. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, ua lub neej ntsuag leej twg yeej tsis xav tau li os. Txawm tsis quaj los lub kua muag yeej xav poob. Tsis quaj los lub kua muag yeej xav poob li os. Kuv tus me dab laug ntsuag twb ntsuag ntsuag txom txom nyem txaus lawm los cas tseem yuav mus ua Suav zog rau neeg phem muab muag lawm thiab. Es xyov yuav ua li cas haj nrhiav tau koj dab laug. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, thaum kuv tus dab laug tau mus ua zog li ntawd los kuv tus dab laug kuj txom txom nyem thaum yau los lawm. Thaum yau mus saib nyuj ib hnub los tsuas tau noj ob pluag xwb, yuav noj ib pluag los yuav tau ua thiaj li tau noj. Thaum kuv tus dab laug thiaj li tu tu siab tias ua ib siab mus ua zog los neeg phem tseem muab kuv dab laug muag lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg, hauv lub ntiaj teb no yog me nyuam ntsuag ces yeej txom nyem txaus lawm os. Yuav noj los tsis tau zoo noj, ces tshiab los tsis muaj nrog luag hnav, ib daim lej pw los twb tsis muaj nrog luag hnav li os, luag pw. Ib tsoom phooj ywg saib, txawm tias kuv hais txhaum txhaum los thov nej zam lub txim pub thiab na, vim tias kuv tsis tau tham dua thiab tau hais dua nyob rau saum YouTube no. Txawm tias kuv hais tsis zoo los thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Lub neej ntsuag leej twg los yeej tsis xav tau li os. Thaum kuv tus dab laug thiaj li tu siab twj ywm tias sim neej no me nyuam ntsuag cas yuav tu siab ua luaj. Mus saib nyuj tsaus ntuj los txog, yuav tau los khwv yus thiaj tau noj. Peb cov muam ces yus yog khaub ntxhais ces yus mus ua neej ntxov lawm, yus lub neej kuj zoo lawm. Yus kuj lub neej kuj tsis txom nyem li thaum yus ua ntsuag, tab sis yus yog ib leeg tub ces kuj ua lub neej nyob txom txom nyem los tsis paub yuav ua li cas. Nim no kuv ob tug dab laug hlob ces muaj poj niam tag muaj me nyuam tag lawm na, tsuas yog tshuav kuv tus me dab laug ntsuag no hu ua Vaj no thiaj li tsis tau muaj poj niam es thiaj tau mus ua Suav zog neeg phem muaj muag lawm xwb. Es kuv tus dab laug ntsuag no twb txom txom nyem txaus lawm los tsis ua ib siab nyob, yus loj loj lawm ces yus mam nrhiav tau li cas ces noj li ntawd xwb. Tab sis tsis paub hais tias yuav ua li cas khwv es thiaj li muaj. Tos kuv tsis paub hais tias kuv tus dab laug mus ua Suav zog ntev npaum li cas los twb yog kuv nyob rau yav qab teb na yom. Kuv nyob rau yav qab teb, kuv yuav txiv rau yav qab teb lawm ces nyob deb heev lawm. Yog tias muaj nyiaj no ces yus kuj hu tau xov tooj rau hab, tab sis yog tsis muaj nyiaj no ces ob peb lub hlis yus twb hu tsis tau txog lawv ib zaug li ces yus tsis paub li na. Hnub no kuv thiaj li hnov xov hais tias kuv dab laug lawv mus ua zog nraum Suav, neeg phem muab lawv muag xwb no. Kuv thiaj li hais cov lus no nyob rau saum YouTube no rau nej tau mloog thiab. Thov nej pab saib ntsuam seb puas pom kuv dab laug tshwm nraum sab Suav teb seb lawv muag rau nraud seb puas pom, yog leej twg pom no ces thov pab qhia rau kuv thiab. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob, cas peb yog Hmoob xwb los peb cas yuav phem ua luaj. Luag twb txom txom nyem luag thiaj mus ua zog, ua dag ua zog los noj los ua cas tseem yuav siab phem ua luaj, tseem muab luag muag coj mus ua qhev, es luag yuav ua li cas mus ua qhev rau luag tej loj ces tsis luaj twg. Ces kuv tus dab laug ntsuag cas me ua luaj, plaub nyuag com xwb, yuav ua li cas mus ua zog tau li cas. Peb ib tsoom Hmoob ua cas siab yuav phem ua luaj li, twb yog Hmoob cas tsis sib pab sib hlub, es cas tseem muab peb Hmoob coj mus muag ua dag ua zog thiab. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias yus yog Hmoob, yus yuav tsum hlub Hmoob mog. Ces yus tsis hlub Hmoob es tseem muab Hmoob muag mus ua zog, ua dag ua zog noj. Thaum kuv hais li ntawd los yus lub neej txom nyem, yus yeej txom nyem txaus lawm. Yog nej cov ua lub neej zoo ces nej lub neej zoo, nej yeej tsis luaj twg. Tab sis luag cov neeg ntsuag txom nyem ces luag yeej txom nyem txaus lawm. Tom luag mus ua dag ua zog li ntawd los luag twb tsis muaj noj, luag tsuas muaj qhov muaj noj kom tsis tuag tshaib xwb. Luag thiaj li tawm rooj mus nrhiav nyiaj txiag, ces tseem yuav muab muag mus ua dag ua zog thiab. Peb ib tsoom Hmoob saib hauv no, ib tsoom Hmoob, cas nej siab yuav phem ua luaj li os? Peb twb yog Hmoob los ua cas tsis rov hlub Hmoob, tseem muab Hmoob muag coj mus ua dag ua zog. Es kuv tus me nus ntsuag yuav mus ua zog txog tom twg os? Ib tsoom phooj ywg, yog nej pom thiab paub kuv tus dab laug no, thov nej pab qhia tuaj rau kuv paub nawb. Thaum kuv dab laug ntsuag mus ua zog li ntawd los lub neej txom txom nyem ces nrog niam txiv nyob los niam yau ces yeej tsis hlub li. Kuv hais rau kuv txiv hais tias, cia koj tsis tuag kiag mus hab, es cia kuv cov me dab laug nyob tsis muaj tug los tsuas hais tias tuag ob pag av tag lawm, es kuv cov dab laug thiaj nyob khuam ntaj khuam ntug li ntawd. Tsaib no kuv tus dab laug tuaj los kuv twb hais tias kom kuv tus dab laug nrog kuv nyob, kuv mam tsa kuv tus dab laug yim no los kuv tus dab laug twb tsis kam nrog kuv nyob li. Kuv tus dab laug hais tias kav liam, tseem tshuav txiv ces mas ua ib siab rov qab mus nrog txiv nyob. Rov qab mus nrog txiv nyob los txiv twb tsis hlub li. Nim no rov qab mus txog tsis muaj lub chaw nyob, rov qab mus nrog kuv tej me nus nyob, nus nrab nyob los lawv kuj yog neeg txom nyem hab ces kuj nres tsis tau lub neej. Thiab no lawv hais tias mus ua Suav zog los los nyiaj, es kuv dab laug ntxawg thiaj cia siab hais tias yog li ua ib siab rov qab mus nrog lawv ua zog nraum Suav, saib puas tau nyiaj los ua lub, yuav poj niam ua lub neej. Tiam sim neej no peb Hmoob hauv ntiaj teb no ces yuav muaj ib co neeg phem ua luaj li. Twb yog Hmoob xwb los tseem muaj muag mus ua zog. Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias, yus yog Hmoob yus yuav tsum hlub Hmoob mog. Ua li cas muaj ib co Hmoob li cas siab yuav phem luaj li. Suav tau nyiaj xwb ces txawm neeg txoj sia los yeej tsis khuv xim kiag li os. Kuv tus me dab laug ntsuag txom txom nyem. Kuv tus me dab laug me tag npaum no yuav ua li cas mus ua tau Suav zog. Ib tsoom phooj ywg, yog nej pom kuv qhov video no, thov nej pab xa mus rau lwm leej lwm tus tau pom thiab. Pab nrhiav kuv tus me nus seb lawv muag mus rau qhov twg los. Kuv tus me nus ntsuag twb txom nyem txaus lawm los cia tseem mus txom nyem ntxiv thiab. Twb txom txom nyem khwv iab khwv daw loj hlob, xyoo no yus twb ua tau mus nrhiav tau nyiaj los yuav txaus yus hnav lawm, cas yus tseem ho yuav mus tsis paub hais tias khwv tau li cas noj li ntawd xwb. Ces kuv tus me dab laug ntsuag tseem xav hais tias yuav ua kom lub neej xws luag, ces yuav mus ua Suav zog tseem raug neeg phem muab muag lawm thiab os. Kuv tu siab qhov uas kuv yog ib tug nkauj ntxhais, kuv pab tsis tau ib yam dab tsi. Kuv lub neej kuj tsis txom nyem li thaum kuv nrog nej nyob lawm los kuv kuj tsis tau muaj ib yam dab tsi. Txawm kuv lub neej kuj zoo zog qhov qub lawm, tab sis yus lub neej kuj tseem txom nyem tsawv ces pab tsis tau koj yam dab tsi. Kuv me nus ntsuag no ua li cas thaum yuav mus ces tsis hu xov tooj tuaj rau kuv paub li. Tos no lawm xwb, tsam no muaj neeg siab phem ntes koj lawm, muab nej ntes mus muag tag thiab. Peb yuav ua li cas thiaj nrhiav tau koj, me nus ntsuag? Kuv hais rau kuv txiv na yom, yog tias thaum hnub twg kuv txiv tus pom cov video nyob xov tooj no no na yom, cas koj tsis tuag kiag thaum es kuv niam tuag no mus thiab, es txhob cia kuv cov me nus tag ua sab ua sua, nyiaj txiag tsis muaj nrog luag siv, vaj tsev tsis muaj nrog luag nyob, es mus ua lub neej nrog kuv tej me tij laug, nrog tej tij laug nyob los thiaj xav hais tias kuv tej tij laug muaj neej tag. Es kuv tus me nus